Malawi Brief. A Sylvester Namiwa amene ni mkulu wa bungwe lija la SIDED limenenso lili bungwe lomenyera ufulu wa Malawi anachititsa msonkhano mmawawo ndipo mwa zina akambapo za nkhani imene ili mkamwa mwa anthu nkhani yakatangale zambiri mu programu iyi. Kunena kuti Malawi eni yake akamva kunena kuti SIDED ndi msonkhano wa tolankhani amatumiza mauthenga ndi mauthengawo timawerenga. Press briefing yapita imene inachitira mzinda wa Blantyre tinachita kubweretsa munthu ndamuza kuti uthenga umenewu undilemera ubwere uzanene wekha. Ndiye lero tili ndi uthenga umodzi koma uthengawo siwachokeranso kutali wachokera ku SIDED. Mawa tikhala muchipinda momwe muno nthawi yomweyi. Nkhani yake ndionena kuti kwagulisidwa hotelo ku Blantyre. Ndalamazo za anthu opuma za anthu amene akugwira ntchito kuti azigwisa ntchito akapuma. Ndiye Malawi akhala kugogoda, Malawi akhala kutumiza mauthenga, akhala kuimba kuti kodi SIDED chifukwa makhala chete pa nkhani imeneyi makhala chete. Ndiye Malawi ndi mboni kuti zikakhala kuti nkhaniyo yakula msinkhu timayamba kaye talowa pa ground. Fa ku SIDED kuno chimene anthu amachiziwa nacho njonena kuti sitimatekeseka pa chilungamo. Timayankhula zoona zokha. Ndiyeno sabata ziwiri zapitazi nkhani imene itayamba mmene yamanga nthenje masamba mchezo monse muja ife timapanga kafukufuku. Ndiye ndinokondwa kunena kuti kafukufukuyo watha. Kuteromu tikanakhoza kubweretsa lero komano ndi mapeji 89 ndiye ndimawerengera ndi mapeji ndili nawo apa ndimaganiza kuti tikanakhala ndi about 12 pages, so sikanakhalanso press briefing. Chifukwa chimenecho ndimafuna ndikuwuzeni kuti mawa tilipo mpano nthawi ngati yomwe ino nkhani yake ya hotelo imene yagulisidwa ku Blantyre 127 billion Malawi kwacha. Zikomo kwambiri. Chikhulupiriro chimene anthu ali nacho mmabwalo sichinafike pabwino. Chifukwa chimenecho tikuwapempha Malawi kuti asayang'anirire achitepo kanthu. Zikomo kwambiri comrade. Muchichewa Lilongwe lachitatu pa 23 February 2026 mkulu wa oweruza milandu mlangizi wa boma pa malamulo ayenera kuchoka. Bungwe la Center for Democracy Economic Development Initiative SIDED ndilokhumudwa kulengeza kuti ulamuliro wa malamulo walowa pansi mdziko muno ndipo anthu ochuluka kwambiri akupitirirabe kutaya chikhulupiriro chomwe anali nacho pa nthambi ya mabwalo a milandu. Tikukamba za nthambi ya mabwalo a milandu yomwe ndi imodzi mwa nthambi zitatu za boma potengera kuchuluka kwa nkhani zokhudza katangale ndi chinyengo ku nthambi zomwe zafala mnyumba zofalitsa nkhani komanso mmasamba a mchezo. Ofesi iliyonse ya boma imayima pa mizati iwiri yakuchita zinthu mwaukadaulo komanso kuchita zinthu mokhulupirika, zomwe ndi zinthu zofunikira kwambiri. Mwachidule chikhulupiriro chikachepa ofesi iliyonse ya boma imakhala yopanda pake. Amalawi ni mboni paokha kuti kulephera kwa Chief Justice Lizzy Nzikamanda kuchitapo kanthu pa madandaulo omwe mabungwe a Malawi Law Society MLS ndi Financial Intelligence Authority FIA adapereka komanso chigamulo cha bwalo lalikulu la appeal choti Mzika zilipire banki lomwe inachotsedwa yomwe inatsekedwa ya finance kuwathandizira kuti anthu asiye kukhala ndi chikhulupiriro pa nthambi ya mabwalo a milandu. Ngati sipangachitike kanthu msanga zimenezi zitha kusokoneza mphamvu za ulamuliro zomwe nthambi ya mabwalo a milanduyi imakhala nazo. Potengera kuopsa kwa nkhani zakatangale zomwe zikumveka, SIDED ikuona kuti magulu a anthu ochita chinyengowa alanda mabwalo a milandu wa ulamuliro komanso mphamvu kuyipangitsa nthambi kusiya kugwira ntchito zake bwino kuyerekeza ndi kale. Popeza gawo 12 la malamulo a dziko la Malawi limafotokoza momveka bwino
kuti akuluakulu a boma amagwiritsa ntchito mphamvu zomwe amapatsidwa ndi anthu. Pogwiritsa ntchito mphamvu zimenezo, SIDED likumema anthu onse mdziko muno kuti ayime limodzi kukakamiza Chief Justice komanso akuluakulu ena ku mabwalo a milandu kutula pansi maudindo awo. Nkhani zokhudza katangale zomwe zikumvekazi tsopano zikubweretsa kukayikira kwakukulu pakuthekera ndi kukhulupirika kwa Chief Justice ndi akuluakulu enawo. Ndipo chinthu chabwino nchoti chabwino choti achite pano ndi chotula pansi maudindo awo ndi kupereka mpata kwa anthu ena omwe angakwanitse kukonzanso mbiri ya nthambi ya mabwalo a milanduyi kuti anthu ayambirenso kuyikhulupirira. SIDED ikukhulupirira kuti iyi ndi njira yokhayo yomwe ingathandize kubwezeretsa chikhulupiriro cha mabwalo a milandu chomwe pano chatsika pansi kwambiri mbiri ya dziko lino. Podziwa kuti kutsutsa galu mkukumba, zotsatirazi ndi zitsanzo zotsimikiza kuti nkhani ya ulamuliro wa malamulo walowadi pansi mdziko muno. Gawo 1 chigamulo cha khoti lalikulu la appeal kuti banki yaikulu ya Reserve ipereke ndalama ku Finance Bank of Malawi yomwe idatsekedwa chikutsimikiza kuti zofuna za Malawi zikunyalanyazidwa. Chigamulochi chikutanthauza kuti Amalawi omwe apereka kale misonkho yochuluka ayenera kulipira banki yomwe idatsekedwa kale. Ngati zimenezi zingachitike mwachidziwikire zisokoneza chuma komanso zigwetsa dziko lino. 2 makalata omwe akuti anatumizidwa kwa Justice Nzikamanda ndi Financial Intelligence Authority FIA akusonyeza kulephera kugwiritsa ntchito mphamvu za malamulo zomwe zikusokoneza nkhondo yolimbana ndi ziphuphu zomwe zakhudza miyoyo ya anthu ochuluka kamba kuti ndalama zomwe zikadatha kugwira ntchito zina monga kugulira mankhwala zidasowa chifukwa cha kulephera kwa Chief Justice kuchitapo kanthu adalandira madandaulo okhudza khalidwe la chinyengo la oweruza milandu ena. 3 ngakhale kuti bungwe la Malawi Law Society likudandaula za khalidwe la chinyengo la oweruza milandu ena, Chief Justice wangokhala chete osachitapo kanthu zomwe zayika pa chiopsezo zomwe zayika chiopsezo uphuphu wa nthambi yofunikira ya bomayi yomwe iye akuitsogolera. Momwenso SIDED ikudziwitsa dziko lonse kuti kulephera kwa Attorney General Frank Meta kuyankha madandaulo okhudza kuyenera kwake pa udindowu pamene akukhudzidwa ndi milandu ya ziphuphu ndi chifukwa chokwanira kuti nayenso atule pansi udindo wake kuti ateteze ulemu wa ofesi ya Attorney General. Pa chifukwa chimenechi SIDED m'malo mwa Amalawi onse omwe amafunira dziko lawo zabwino ikupereka masiku 7 kwa Chief Justice Nzikamanda ndi Attorney General Mbeta kuti atule pansi maudindo awo mwaulemu. Apo B akakamizidwa kutero. Pomaliza SIDED ikupempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti akambirane ndi kusintha malamulo kuti oweruza milandu nawo azipuma pa ntchito ali ndi zaka 60 monga onse ogwira ntchito za boma zomwe zikuchitikazi zikutsimikiza kuti palibe zifukwa zomveka kuti oweruza milanduwa apatsidwe mwayi wapadera pa nkhani yopuma pa ntchito. Kalata iyi yalembedwa ndi kusayinidwa ndi Sylvester Namiwa, mtsogoleri wa SIDED. Zikomo kwambiri Comrade Francis Mazinga powerenga kalatayo mwamphamvu komanso momveka bwino. Ndera lamulo lalikulu Malawi muno ndi constitution yo chitimatima cha democracy chinagona pa gawo 12 imanena kuti mphamvu zolamulira inake ndi Malawi. Inu amene mukugwira ntchito amene munasankhidwa mphamvu zitongokubwerekani koma kuti mupitirire kugwira ntchito mphamvu zoti zikukhulupirirani. Ndiye ndimafuna ndinene pano kuti mmene zilili kunjako nkhani zimene Malawi kamba pena paliponse nzunena kuti ataya chikhulupiriro kagwiridwe ka ntchito ka mabwalo zifukwa aliyesa kuziziwa aliyesa kuziona. Ndiyeno nthawi yakwana ngati Malawi kuna kuti tigwirane manja chifukwa chonena kuti zigamulo zimene amapereka ku khoti zimafunika kuti aliyesa azizilemekeza aliyesa azizivomera
koma kodi anthu angapitize bwanji kuvomereza pamene mabwalo akutchedwa kuti alibe chilungamo. Chifukwa cha chimenecho ndimaganiza kuti nthawi yakwana kunena kuti akuluakulu makamaka judge wamkulu kumeneko Arizini Nzikamanda muvomereze kunena kuti ndi mmene zili padakali pano njira yabwino mwaulemu nkutula pansi udindo. Tikachoka pamenepo majaji onse aja amene munatenga nawo gawo popanga chigamulo chija chosakomera Malawi chija cha Finance Bank mudalephera kuteteza komanso kutumikira Malawi, mwalondole Arizini Nzikamanda mutule pansi udindo. Tikuziwa kuti tili majaji ena akufuna kwabwino amenewo abwere agwire ntchito yoyamba ikhala kukonzanso mbiri, ikhalanso kukonzanso kubweretsa chikhulupiriro chimene chakhala chilipo. Ndinene pano mosapindira ndevu mkamwa kuti nthawi yonseyi sitinafikepo Malawi muno zimene tikuona pano akankoyamba mabwalo athu amalemekezedwa, mabwalo athu ngoyima patu paokha andi mabwalo athu akuyenekabe kuti azilemekezedwa. Chifukwa china kuti tikapanda kutero ndengati dziko tikhala dziko lachikwirikiti, dziko lachisawawa. Ndiye ndanena kale kuti ngati anthu asiya kukhulupirira kusonyeza kuti palibenso chifukwa choti ukakamire kukhala mu office ya Malawi, because you are in that position on trust and that trust should be sustained. Now, if you are honest, this is the lowest we have gone as a nation in as far as allegations of corruption in the judicial, among the judicial officers is concerned. Now, before all is lost, the time is now that the Chief Justice should take a lead, should respectfully and responsibly step down. Similarly, mukamva Professor Arthur Peter Mutharika akuyankhula mmatha kuti apa msogolera amene abada anangatangala kuyankhula, koma mulangizi wawo pa nkhani za malamulo ankafufuzidwa ndi Anti-Corruption Bureau. Atamva kuti akumfufuza atapita kukatenga warrant kuti akammange akamfuse kapena akamuuze chimene akumfunira, malo moti apite kumeneko kuti akafotokoze mbali yake ngati asali osalakwa adathamangira kuzomba kukatenga order yona kuti asamangidwe. Ndiye tinalembera kalata masiku 7 apitawo kunena kuti tafotokozani kuti mulandu wanu uja uli pati, akhala chete. Ndiye ndikuuze na Malawi sopano ndanena kale kuti mphamvu ndi zathu, akuyeneka zitumikira ife. Ndiye munthu wa mu office yosankhidwa ngati manager amene malipidwe misonkho ya anthu akakhala chete, chizungu chake timati arrogance kapena kuti impunity. So Amalawi anatopa nazo zopangidwa chipongwe ndifaka nachosa MCP. Sitikupira kuti DPP ndiyo konzeka kunena kuti anthu tiyambe kuchita ma demonstration ifa cha anthu ochepa. So lero tikwauza olemekezeka a Frank Mbeta kunena kuti office yo si yanu, office yo ndi ya Malawi, office yo funika muzilemekeza, ndiyeno mubwerere kaye mukakonze nkhani zanu. ICB akanena kuti alibe nanu mlandu mupirenso kuzomba, akatere ndiye muzabwereranso. Koma padakali panopa mukunyazisa office imene muliyo, office imene manika kuti khale lawyer number 1. Komanso Amalawi pano tamvana, tapanga chimvano choninga pakati ngati mavu kuti fatane ndikatangale. Chifukwa mwachiziwa tikathana ngatangale or even 15% muona kuti katundu yamba kusika mtengo. Chimene amakwerera katundu mtengo Amalawi njonena kuti forex yeni akumagawana, akumakwera kukatenga ku banki aikabwerako akungopasana. Nde anthu ochita malonda achilungamo Malawi muno akapita ku banki forex sakupasidwa. Komanso ntchito zosiyanasiyana za boma katundu amagulidwa pa mtengo odula kwambiri. Nkucha kapena ngati simawa nkucha anduna za chuma akhala kupanga ndondomeko za chuma. Muona kuti kukhala ndalama zambiri koma kuti mulondoloze ndalamazo zimathera m'matumba mwa anthu akatangale. Anthu ake ndi omwewo. Kusonyeza kuti ndifuna ndikuuzeni kuti ngati sitithana ndikatangale mziko muno tizabweranso pompano kumanena kuti anthu awatibera achoke.
kusonyeza kuti tizingozungulira pamozimozi ifaka tinanena kuti kuvota tinavota komano tionesese kuti voti igwire ntchito yoyambirira imene Malawi ina aliyense amene akufuna zikolo zabwino tithane ndi Katangale. So pasakhale excuse iliyonse ya Katangale. Sindikunena kuti Ambeta ndi Katangale koma ndikunena kuti anafufuzidwa ndi ACP. Ndino chodabwisa njune kuti lawyer aliyense ukamuyimbira foni kunena kuti akundifuna ku area 30 amakuuza kuti pita ndikukulondola. Akakuti lawyer wina so kamuuza kunena kuti akundifuna ku area 3 amene kuti anamiwa pitani. Ndenda pano ndamangidwapo kaya maulendo 6 koma nthawi zonse akati akundifuna sinimathawa nimapita kumweko. Ndiyeno pena tizabwera panopa kulemba kalata kwalembera Attorney General kuti amfufuze munthu. Ndiye asamfufuza bwanji munthu pamene iwonso amadana nkufufuzidwa. Fa zaonekeratu akanaka kuti amakondwera kufufuzidwa mmene amafuna ACB nthawi yomweyo akanapita kuti ndili pano koma anathamangira ku court. Ndiyeno tikunena kuti tinawapasa nthawi kuti ayankhe sanayankhe. Mmene sanayankhemo nthawi imene chasina apasi masiku. Honorable Attorney General, you have got 7 days to resign. If you don't resign, we are going to force you to resign. Mind you, you are using borrowed powers. You are serving in a public office. The same message goes to the Chief Justice. Your Honor, my lord, you need to resign. Otherwise, we'll mobilize Malawians to force you to resign. So, if you force you will not leave that office with the respect and dignity. Pajijewa pali mawu amene kuti wantisukosera nkulinga utamva. Nsonkhano ndwatu lankhani. The floor is open for questions. Yes. Joseph Mazizi, Capital FM, ndiri mafunso atatu. Funso loyamba, makapa position ya Attorney General. You are saying nothing to the appointing authority. Kapana simu kunenapo kanthu kwa amene adamusankha chifukwa ndikukhulupirira zoti Ambeta sanadzisankhe okha kukhala pa mpando umenewo. Simukambapo kanthu zamene anawasankha kuti achitepo chani. Mukuti chani. Nchifukwa ninji mwakhala chete kumbali imeneyo. Funso lachiwiri mukunena kuti nyumba ya malamulo ikhazikitse lamulo, ikonze lamulo lokhudzana ndi zaka za oweruza milandu kuti nawonso adzipuma akafika zaka 60. Manthawi zambiri sikawirikawiri pamene parliament imadzipangira yokha mabilo, nthawi zambiri amakhala kuti achokera kwina, ngakhale tikudziwa zoti pamakhala ma private members bill amene amatha kupanga aphungu. Ndimafuna ndidziwe pamenepo kuti ngati asidedi kapena ndi magulu ena okhudzidwa muli ndi plan yoti mukhoza kupanga bill imene ndikuyipititsa kuti aphungu akakambirane. Funso lachitatu lomaliza for now ndi nkhani zokhudzana ndi zinyengo zakumabwalo ndi oweruza milandu zitayambika kukambidwa ndi wina amene amati Alexius Kamangira. Anthu ankamunena zoti ndi ozungulira mutu wapenga zambirimbiri zimanenedwa. Tinene kuti inuyo tsopano mukuvomerezana ndi zimene amanena Kamangira uja kuti kumabwalo kunaola. Kamangira si wamisala ziko. Tiyambira pamene kuti Kamangira si wamisala. Kamangira ndi lawyer. Kamangira anaphunzitsako ku law school ku Chancellor College. Akudziwa chimene akuyankhula. And akamayankhula amayankhula ndi umboni. Lero Malawi ndinu mboni. Choncho si wamisala. Komanso ngakhala kanakhala wamisala pajama nina kuti wamisala anaona nkhondo. Mwina ndifa yake kuzomba kuja barracks yandikana ndi chipatala cha misala chicha. On a serious note, we have got a country to save. Ndinene pano. The time is now or never. So ndikupelonda kuyankhani pa funso lomaliza. Funso lachiwiri mukamba nkhani tikayambira kumwamba ndi lachiwiri tikachipangukuso ndi lachiwiri tifana yambira pansi. So either way ndi lachiwiri.
mukunena kuti nkhani yoti tifananize pasakale kusiyana akuluakulu chowawa nchonena kuti munthu amene ameneka kuti apume pa zaka 60 koma anthu akumudandaula angopanga ziphuphu angopanga katangale ana amasiye chilungamo sakuchiona anthu akuvutika ndi ameneyo mukampasenso another 10 years akuluakulu sizoona. Ndiye tunena kuti in the interest of fairness and in the spirit of leveling the playing field, the retirement age should be universal, 60 across the board. Ndiye mukandifunsa kuti ku parliament komutani ndili ndi nkhawa ndili ndi chisoni. Nkhondo iyi musaitenge kuti ndiye aunjizanike nani. Nkhondo iyi musaitenge kuti ndiye akamangira. Nkhondo iyi musaitenge kuti ndiye anamiwa. Nkhondo iyi ndiye Malawi. Ngati nkhondo sitimenya lero iyi ana athu siku lake they will pay and they will pay dear. Ndibwereze ana athu ndi ana awo. We have got a country to run. There are mistakes that we have committed we are supposed to correct. The whole reason why we have got parliament is tikazindikira kuti apa pali vuto kumene yakakonze chinthu chiya chimozimozi mmene munthu amakhalira kuti akamva nthupi amathamangira kwa dotolo kuchipatala. Ndiyeno ndimafuna kupemphera amadzizi maganizo abwino amenewo. Tikuyankhula pano ku nyumba ya malamulo ko wina achitenge kuli anthu mwene lanzeru zawo anene kuti asilili akunena yekha apange initiative fapa kutapa zonse. This is the only place we call home. If this ship sink we are all doomed. If it sails zikamayenda bwino zonse tonse tilani tisekerera tisangalala. So tisapange personalize and tikamanena kuti attorney general the chief justice anduna kuti we are not attacking my individuals we are attacking those and who are in that office, in that public office. So this is not a personal battle. If you ask me, I'll tell you I don't have any personal issue with the chief justice. I don't have any grudge against the attorney general. Koma is the ministry background and zanguchitika momwe ikuti lero amene tikuyankhulira Malawi ndi ife asidedi siku lina sizakhala ife koma chimene sitikufuna ife siku lake tisazapange regret amene kuti wandisokosera mkulinga utamva choncho pali njira ndi singapo phungu amene akuchimva apite ayambise kumene mosho apo ayizikafika poti uzavuta poti Malawi makonda zinthu zokokana tipezanso njira tikuzumaka vina aso parliament kuja kuti akamakolowa zichiona aphungu achibwana utizapasa moni tikuzopanga zimenezo koma I don't think we should get to that extent because I would like to believe that this cohort of members of parliament have learned. They are new komanso adziwa kuti enawo ali mipando yona kuti anthu amene alipo CEO enawo achoka chifukwa chani kunyalanyaza zofuna za anthu. Funso loyamba mukunena kuti mukungokamba za iwo simakambe za appointing authority. Frank Mbeta sana zisankhe okha mapanga bwino mafuso meno. Frank Mbeta sana zisankhe okha koma alipo amene anapanga recommend. Amene anapanga recommend Frank Mbeta doesn't wish this country well. Tifandende pano poera. Because he should have known kunena kuti ndi striker number 1. So striker number 1 akalona kuti akamaluwa mbalomo wazuka bwino alibe malungo alibe paliponse posina. Ndi striker uyu kunena kuti adamupeza ndi malungo a ACB ndi adamuyitana kuti ampase treatment adakana. Ndi afunikabela ndi treatment uyu. Akandira treatment akatukuza kuti ali fit striker abwera game amenya. Game isiyo kakamira yani. Koma DPP is endowed with skills. Sichipani kuti mkandibuze kuti lero kulibe munthu oti akhoza kukhala attorney general. Fine. This country is not for DPP. It's for Malawians. Tilimo 22 million. Are you sure? Kulibe anthu oti akakhale pa mpando wa attorney general. No, why are you not targeting why are you not addressing the appointing authority, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika? Nkhani yake ndi okhweka. Ndawerenga section 12. Inuyo amazizi magwira chiro Capital Radio. Ndi inu ntolankhani. Ndeza pezeka kuti Osman agula ndege. Ndakuuza ndo amazizi ndege muulusa. Chifukwa chani? You are not fit. Siyonjo. Nditi kwayankhula iwo ati mauza that's diplomatically. Tunena kuti attorney general as far as allegations kuti you were involved in corruption and you were under investigation. For the time being, you're not fit and you're not suitable to be in that office. Ndiponso mwapanga bwino office of ndinenenso sikuti so attorney general okaya. Siambeta okha. Kumalawi kuti ndi vuto anthu ambiri mugwira ntchito zosiyana. Amalawi we are not honest people. Umaziwa kuti ntchito isingayikwanise
ndi mapito umakakamirabe ndizo chitika zako nyapeza kuti sizikuthandiza. Let's be honest. Ntchito iyi ndi mwandipasa mwandikonda koma simbali yanga. Ntchito iyi angayikwanise ndalumwira osakakamira ya. Kuyambira lero kupita chisokolo kuti tikonze dziko, we need to be serious. We need to be honest. So iwe a president akuuza kuti maganizo kuti kusankhe wakumbusha kuti your excellency pajatu ndi nkhani ndi SCB. Pajatu ine ndimapita ku area 30 bero chama kachongesabe eti uzauza anthu aziziwa. Because zimene mukupanga lerozo chifukwa chozikonda pamawa zisokoneza sokolo ananu azavutika. Ndiyeno iyi ndi gear 2. Gear 1 ngati mukumbukira tinalembera kalata. Because sitimafuna zina kuti ayi aside dango yankula kuno kulibe tinapasa kalata formal and the evidence is there kuti kalata analandira 7 days akhala chete. Mamota ati yankhe kumatuma anthu oti mitu yonse magwira ndi kumabwera kumayankhula za chamba pano. Tinachita kuwavotera Mutharika amene anasankha iwo. Kusonyeza kuti ngati asankha ndi Mutharika asankha ndi Malawi akweneka atumikire ife. Ndiye ndifuna ndikuuzeni anthu nonse amene akusankhani APM this time around, you should save the people or else leave the office. Because if tamulembera Attorney General kalata choti mzikatenga anthu achamba azibwera pano amayankhula osakhala bwino ndi chani. So anthu akakhala public office ndikumazemba anthu ndiye kuti akuziwa kuti sakutumikirana. They are there to save our interest, the interest of the taxpayer, the interest of the voter. So linali funso labwino kwambiri. Gear 1 tinalembera kalata 7 days akhala chete. Impunity and arrogance, this is 12. Ndipezerepo somwayi ndachenjeze anthu amene asankhidwa ndi APM kani ma minister kani ma PS kani ndani is 12 to engage mercenaries to defend government. You should have learned a lesson. If there was a regime that was good at defensive, it was MCP. Lero ali kuti. It's 12 to think kuti namiwayo akuyankhula kumuyankhulisa ndi umphawi. Unalanzana maganiza nyonjo lero ali kuti. So musamusokoneze APM. Aliyense amene safuna amene madana ndi accountability achoke in public office. Zafika saizo mayankhula kuti amene atisokoneza ndikusokonezeni lero. Thank you so much. I hope ndayankha. Yes. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Langa ndi funso limodzi. Mukukamba kuti Attorney General atule pansi udindo ndi cholinga chomwina afufuzidwe. Koma tikamvetsetsanso bwino lomwe amene ali ndi udindo ofufuzawo ndi amene muli kale ndi chikayiko kunena kuti kuchitika bweza chinyengo. Mudzakhutira ndi zotsatira zimene zingabwere ku mabwalo a milandu amene kuchitika za chinyengo pa nkhani ya Frank Mbeta ngati atafufuzidwa pa nkhani zawo zokhuza ndi katangale zomwe. Ine si lawyer koma maloya akamakambirana ndimamvesera ndimachita chudi kumamvesera ndrama zimene zinavuta ndikanakonda ndikanakhala lawyer koma kumene kuja amanena kuti he who comes for equity must come with clean hands. Nkhani ya malamulo imasiyana ndi ma professional ena amanena ngamapanga zimene amafuna kuti zizichita kuoneka ati justice should not only be done, it should be seen to be done. Nkhani yaikulu imene kumabwalo kuja amasindika amayika pa chikhulupiriro usati chikayiko. Ndiye ndikuwuzeni kuti sikuti una kuti Ambeta afufuzidwe ya koma tunena kuti amawafufuza atafufuza mmene amapangira ACP anali ndi umboni okwanira kuti pali zoti ayankhe ndi amafuna ndi anapita kukatenga warrant kuti awayitane utabwerani kuti ndi anthu ngati amayitanidwa ndi ACP. Anthu ayitanidwa kupita ku ACP abwerako, they have been cleared. Ena anapita ku court kwa apeza usalako, ena asanapeza lotano lako. Ndiye si nthawi zonse zimene akuyitana ACP kunena kuti iwo ndi wakatangale sikuti ni mulandu ya koma chodabwisa nchona kuti awa bwana awa nthawi imeneyo malonda apite anapita kuzomba kukatenga chireso musandimange pamene anthu onse anayitanidwa anakamva zimene amafuna mwina mafuna kangu apa samoni situkuziwa. Ndiye tufuna ndifunse apa funso kuti titongoyerekeza kuti muno momwe mwasowa phone eti ndiye unena kuti fati seke apa tifuna tiseche phone ipezeke muno ndi wina azinene kuti aya ine ndikutulo ndikumva mimba ndidikireni kaya tiganiza zotani. So tichose maganizidwe tichose kukayikirana. What do we do?
tinapasa test fitness and suitability test for 7 days sanati yanke faka nakhala kuti tikuana mizira akananena kuti tinapasa mwayi anthu anini mwayi kuthekera. He has all the time, he has all the resources, state resources for that matter. He can call for a press briefing, he can invite MPC, and he can grant an interview. Yeah, kuna kuna mi wandu wa misala kunama kuma for 7 days akhala chete malo make tikumva anthu ena ake ma misguided citizens kumabwera panopa ndikumayankhula zawo zimene akuziwa. Where is he? No. We cannot proceed like this. So just to sort of correction, si kuna kuti afufuzidwe ya nkhani kuti achoke mu office manager kufikira zinthu zawo zimene amafuna CP zitatha. That's what we are saying. Bwana Pingu, mukuoneka munthu wokwiya kwambiri. timakhulupirira kuti ngati dziko timamvanso nthawi zinaino namiwa mmayanena ndithu kunena kuti pakakhala pali chovuta pamakhala kayi kukumana kuyankhulana. Manena kuti AG Attorney General wa Frank Mbeda munawalembera sitikudziwa kuti mbali ya Arezini Zikamanda Chief Justice munayamba mwakumana nawo kapena kuyankhulana mwa mtundina wake kuti musanapatse 67 wakhale nayankhulapo kale kapena sanapange press briefing iyo inayo tinalipo mpano tinapempha kuti atule pansi udindo tinayankhula. Press briefing yakunati tikuwayankhula ndikuperaso kuti press briefing iso tili pano tikuwayankhula nanga sita ndinangali kuti amalemba ndi Amalawi amalipira ndi Amalawi ndiye nkhani zafika apa sizotofunika kuti tizita kugwirana nkhosi yambwana ndi nkhani kuti tikonzeka izinthu. So akudziwa and the defender of constitution akuyeneka kuziwa what it means anthu akaluza confidence and trust in you. So I don't think it's necessary kuti talembere kalata koma ngati mutafuna mukapanga draft ndi sainira tekasiya zikomo kwambiri.